channel ore subscribe goró, ar bell icon asé de híbare dabaibolla no fore. Kiyólla buli hoile, añí zedún niki video dim hídiggún onora faibolla. Hello, assalamu alaikum. Welcome to Rohingya English Learning General Knowledge. Lesson number 71. Onar hañsé lesson number 71, tenses babute ana giyé. Toi tenses babute ana giyé de héçe, onorar tenses, hondilla tenses asé, in hoili. Ehón añára ki ki hondilla gori estemal goribo de añára sai táikim. Ehón first or maze, foila sótor maze sai añára ki? Past, present. I mean, simple present. Simple present or sai de. Hondilla gori sai. Toi onora infinitive di duwa, infinitive hodún bab no di. Toi ham hín infinitive, ham hínore ehón estemal gora zaibo. Simple present or maze ei infinitive verb hín beggín estemal gora zaibo. Hondilla gori sai. Zene niki onora word hín nai ehón estemal gori dahai. Toi hondilla gori hoile simple present mani beci asani se onora hodún ehónor babute hotá no hínore hobo de. Sai. I catch Please, brother, please, brother, catch the ball. Mani ki aiccé? Meherbani gorí bái, bái, meherbani gorí bol dóro. Dóitto hoilé. Toi ehón sailé, añára ehón sailé ki buli hoilé? Añára ehón sailé ki buli hoilé? Simple present sailé añára. Simple present sailé añára. Toi tui keén hoiyé de? Tui hoiyé de, please, brother. Toi añára giya maze asé bol kélai re, bol kélai de héçe, tuáñr bái uggwá, añára beggúnore loi comment, kiya brother, añára beggúnore hoi brother hondilla, English or maze brother beggúnore ho. Kiya bái hoibo, bái, bái hoile beggúnore ho. Ei brother, no sino de ítara to brother dai. To brother hoile common sis, common sis, common hoile ki? Beggúne estemal gore de héndilla. Toi ki aiccé? Tui hoódde ki, bol kélaitte giyé de héçe, tumiyo bol kélor, ar uggwá bol kéla de manúic asé de tuáñtti. Toi tui hoiyé de, meherbani gorí bol dóro. Please, please, brother, catch the ball. Bol dóro. Meherbani gorí bái, bái, meherbani gorí bol dóro. Héndilla gorí ere estemal, héndilla gorí ere hoi fariba. Toi ar uggwá ki? Ar uggwá hoile, I got, I mean, I get a pen on the road. Toi yián mani ki aiccé, añí uggwá holom faiyí, añí uggwá holom fai. I get a pen, I get a pen on the road. Añí uggwá holom fai rastar maze. Toi yián ki óibo? Sorry, ibá sentence no óibo, yar simple sentence no óibo. I come to you, I come to meet with you. Mani, añí tor loi milto aiyí, aiccí, aiccí. Añí tor loi milto aiccí. Aiccí. Añí tuáñr loi milto aiccí. I come to meet you. Añí tuáñr loi milto aiccí. Héndilla. Toi arekkán ki? Toi arekkán ki, arekkán óilde, I learn English. I learn English how to speak. Añí English ore cíkir hondilla goríyore hoibó de, hondilla gorí hoó de. How to speak. I learn English how to speak. Mani, añí English cíkir hondilla gorí hoibó de. Añí English cíkir hondilla gorí hoibó de. Hondilla goríyore estemal gorí hoibó. Toi arekkán ki? Arekkán añára hondilla goríyore estemal gorí, maincé estemal gorí no zani. I run. I run hoilé ki? Añí duñrí. I run very fast. Añí toratori duñrir. Añí toratori duñrir. Very hoilé ki? Beci. Fast hoilé ki? Híyattún fast. Beci duñrir. Beci ki aiccé? Very. Fast mane ki aiccé? Fast gorí solo. Very, beci duñrir. Beci duñrir. Very fast mane beci duñrir. I run. Run hoilé duñron. Toi héndilla, toi añárar maze, añárar hotár maze English hotár loi añára compare goille, añára English hotár loi saile, añárar hotár loi English hotár loi ore, añárar hotár maze no faida asé, kessú hotá héndilla no faida asé. Toi no faida hín, toi añí beci giya gorí ore, demak gúrai ore, beci añí cúndor gorí saiyóre banai. Toi añára entú English hotáttu hodún hoi, entú English hotáttu mani lok faile, ar añárar hotáttu, añárar hotár maze hodún mani no de héndilla hotá asé. Toi ere saiya, añára ze hono ekkán kessú ekkán zodi endilla hoi añára górot zai. Górot zai. Yían ki óibo? I go to home. Ar hodún, abar ar hodún ki estemal goríle? Añí górot zai. I'm going to home. Héndilla same hodún estemal gorí. Ei hín aijja lótiyóre estemal no goijjum. Aijja lótiyóre, present, past present hoilé endilla añí górot zai. Añí górot zai. Añí górot zai hoilé, I go to home. Añí górot zai. Toi añí górot zair hoilé íba present continuous, tuñí za táko de tuñí hono zaiyóre zodi ere foóñsile ki óibo? I went to home, mani añí górot foóñsi, endilla. Toi beci, onora beci giya goríyore, matare gúriyore saiba. I go to home. Añí górot zai. Añí górot zai. I go to home. Añí górot zai. You go to school. Mani tui iskulot zos. Endilla. Toi arekkán ki? He laughs. He laughs. Kiyólla hoilé laughs ibár maze onora hoi foila sáta maze he, she, it, he maze verb maze ham s aibo. Toi he loves us. Híte añáráre muhábbot goré. Híte añáráre muhábbot goré. Toi arekkán ki? They love us. Mani they love me. Mani tará añáre muhábbot goré. Goré, goré de no, goré de. Añárar hotár maze gorér, goijjé, gorér, gorír. Héndilla ekkán añárar hotá gorér, goijjé. Toi ibáre ki hoibo? Gorér. Ibá gorér aibo. Toi, sorry, ibár maze gorér no aibo, gorér aibo de híbar maze añára hotáttu confuse ói zai. Gorér aibo de híbar maze present continuous, gorér mane ibá goré, goré aibo de, ite añáráre, itará añáráre muhábbot goré. Goré. Gorér. Gorér hoilé gorér ibá ki aibo? Present continuous. Goré hoilé ibár maze Íba gorér mani, íba simple present óiye. Gorér, goré. Gorér, gorér mani, íba ki? Simple present. Goré, goré óile ki íba? Íba simple present. Mani, híte añáre muhábbot goré. Añáre muhábbot goré. Jemon, híte añáre muhábbot goré. They love me. Híte, tará añáre muhábbot goré. Héndilla. Arekkán mazé ki? Añára English or mazé passive voice, English or mazé passive voice hoó de uggwá sentence asé. Híba yó onorár hañsé, onoráre cíkaiyum, iín baade onoráre cíkaiyum. Toi, arekkán ki? Toi, she loves you. Híbaye toré muhábbot goré. Híbaye toré muhábbot goré. Toi, she loves him. Híbaye hítare muhábbot goré. Goré de no, goré de. Muhábbot goré de. Íbar ki óibo? Present. Ar simple present óibo íba. Toi, we love you. Añára toré muhábbot gorí. Héndilla gorí aibó de. Gorí aibó de. Gorír. Gorír no, gorír aile mottó, ri aile mottó íba ki óibo? Present continuous ói zaibo, present continuous ói zaibo. Toi añára gorí. Héndilla aibó. Tor uggwá ki? I eat food. No, I eat an apple. An apple. Apple óile ki zano? Sep gula, sep, no, sep gula. Añí sep gula hái. Añí sep gula hái. I eat an apple. Añí sep gula hái. Héndilla. Íbar ki óibo? Ki óibo? Present, simple present óibo. Toi, my mom, my mother, buli fariba, my mother loves me so much. Mani, añár maye añáre muhábbot goré. Gorér no, gorér, goré. Gorér hoilé mottor yián continue ói zaiboi. Goré. Héndilla estemal goríbo. Toi iín beggín onorá di dihín infinitive. Past simple no, simple past no, participle no. Íba ki? Infinitive. Infinitive kiyór mazé estemal gorá zaibo de? Giya mazé, simple past or mazé estemal gorá zaibo de. Ehón sai, areggwá ki? Toi areggwá ki? Areggwá ki óilde? Father loves me. Héndilla. Father loves me mani babaye añáre muhábbot goré. Héndilla. Acá gorí onorá buzí faijjó. Assalamu alaikum. Ba beci bála gorí saiba. Te añár lesson, añár video re fosón óile like goríba. Te share goríba. Ar comment goríba. Onoráre cúkuriya añár video sai de hénolla. Toi onorá subscribe goríba, subscribe goitté tiya no laibo, hono kessú no laibo, lal button gán diba, dabaile óibo. Toi subscribe goille onar hañsé añí zedún video fathai YouTube or mazé onar hañsé zaiyóre notification hoó de, ei notification híba tuáñr phone or mazé zaibo, phone or mazé zaile mottor bana one híba click goríyore ei video sai fariba. Toi onorár future lla bála óibo.